W imieniu Otca, Syna, Ducha Świętego. Miłość naszego Knieza a Zbożnika Jezusa Chrystusa, a lubasz Boha Otca, a zgromadność Ducha Świętego budź z wami wszystkimi. Lubi bratca, lubi sestre Kniezu, lubi osadni, lubi doma. 32. przezletna niedziela, dżęsje. Jej přiriadowane je rundško z knihy psalmów, one reka, moja modlitwa dostup k Tebi, přikyl swoje ucho k mojemu wowaniu. Přińdziemy, żebyśmy tomu odpowiedowali. Dowerimy se jemu naszemu kniezi, prosimy, żeby na nas słuchał, żeby nas silnił. Uznajmy, że sme jeho smilnosće potrebni. Uznawam Bohu Všehovmocnemu a vám všetkým, zo sem veľa zvyšil, myslo, rečo, jednajo a dobre za nich. Moja vina, moja vúka vina. Tohodla prošu zbožnú stajnú kniežnu Mariu, všich angelov a sviatých a vás všetkých, modlite sa za mne ke kniezi našemu Bohu. Smísto nad nami všehomocný a miłościwy Božo a spušťujte nám hriechy, doveď nás do wiecznego živenia. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Chwała Bohu we wyżynach. Módlmy się, wszechmocny a smilny Bożo, prosimy Cię, odstroj dobrociłeś, toż nas haci, żebyśmy bez ludzkonych a wąkonych czeszów a zadziłków swobodnie dopełnili Twoją wolę. Tak prosimy przez naszego Knieza a Zbożnika Jezusa Chrystusa, kiż jest Tobą Duchom Świętym żywa, króluje Bóg wieki na wieki. Słyszycie czytanie z prvnej knihy Králov. We wonych dniach
wotinže profet Elia do Karefty. Gdyż kwota miasta dojdzie, by tam runie wudowa, kotraż drewo zbieraše. Na nią zawoławszy rekne wun. Przynies nami wykaranie troszkę wody, zobych pił. Jako wona po nią dzisze, zawołał on za nie. Przynieś nami deszku z chleba sobu. Wona wodmuje na to. Tak wiernie, kaj się Jahwe twój Bóg żywy, nie mam ja nicza pieczenego, ale jenoż jeszcze horszcz muki w honcu, a troszkę wody w karanu. Lej, runie synyż do kruchu drewa zbieram. Potem bundu, a sprzyjatuju to sebi a swojemu synie, so bych mój pojedwoj, a potem wumrywoj. Elia paki wodmuje, nie boj so. Dzi dom a szczin kaj so prajiva, jeno spiać mi sto najpredy klebiczk, a przynies mi on won. Za siebie pak, a za swoje syna, szczin potom jeden. Przecież tak ryczy Jahwe, Bóg Izraela. Mukowy horns so nie wuprozni, a woliowy garan so nie wučerpa, hacz do toho dnia, na kotrymž da Jahwe so na ziemiu deszczować. Tuż wona wodinji, a szczini, kajż by Elia praju. A mi jeszcze kiedzi, wona, a je syn. Mukowy horns so nie wuprozni, a woliowy garan so nie wučerpa, po swoje, kotrzyż by Jahwe przez Eliu ryczał. Słyszeliście Słowo Boże. Čitanje z lista Hebrejam. Chrystus nie zastupí do najsvětšího z ruku dziełanego do podoby wierności, ale zastupí do niebie samych, zoby so nitko zjevil przed Božím obličom. On tiež nie zastupí, zoby so sam často Bohu woprował, kajž vyšší myšni kóžde leto z cudzej kreju, do najsvětšího zastupí. Hewak by dobiał často čerpieć od spočatka sveta, ale na koncu času je so jeden kruč zjevil, zoby ze svojim oporom rych zničil. Kajž je człowiekom postajene, junu umreć, na čož sud štěhuje. Tak je so tež Kristus junu zwoprował, zoby rychy mnohich naso zał. Drugi raz so pokazał bez wopora za rychy tym, kiž obstajnie na něho k svojmu spomoženiu čakaja. Slyšeli jsme Slovo Bože.
Zbożni su kudzi, przetoż iście niebieskie królestwo. Господь z wami. Słowa światosczynia o Marku. W onym czasu wulka syła ludu na Jezusa słuchasze. Wuczo rekne im, ladajcie so pisma wuczenych, kiż kodża rady we osobnych drastach, a rady widza, zo ich na tohoszczu strowia. A rady w synagogach na prynych miestnach sydaja, a na czestnych sydłach przy hosćinach. Ci pożirają domy wudowów, a modla so na zdacze wiele. Tych porazy horszy osud. Jezus so naprzeczo woporniki pokładni posydniwszy přiladowaše, jak ludzie pieniądze do pokładni mietaja. Mnozy bohaci dachu wiele. Przyjdzie też kuda wudowa, a położy 2 peneszkaj. To je 4 krošika. Tu zawołał on swoich uczomników k sobie a rekne im, zaweno prajo wam, dale kuda wudowa je dała wiace hać šice, kiż su ništo do pokładne čistnili, przetoż šice su od toho dali, štož maja wyše. Ona pak je woprowowa ze swojego niedostatka štož mieješe, swoje zamożenie. Ewangelii naszego knieza a zbożnika Jezusa Chrystusa. Lubi bratce, lubi sestry, lubi kniezu, lubi wasadni, lubi doma. Dżens Matej 2 żonskie wonu rolu w tekstach ze Świętego Pisma, które są przyrodowane tutaj niedzieli. W Knize Kralu ryczy so o wudowie ze Zarepty, a Ewangeliu runie słyszachmy o wonej wudowie, kotraż da, wopruje, wszystko, coż wobsedzi. Czego dla so 2 żony do središta stajty? So było szło o runoprawost? Nie. 2 żony z tej dżens, tak rec središćo naszego zladowania, nam to mamy słuchać, to so oni maj praj, dokež obie wučitej prawe chrześcijańskie nastajenie. Żydowski profet Elia dojdzie do Zarepty, zoby, to je jeho poprawny cel, wudowie przedpowiedział pomoc Bożu w bliżacej się katastrofie. Tele przypraje dostać je za wonu żonu rozsudne. Dokež w tedejším systemie židovskej tovašnosti, kotruž postajo jako mužojo, nebie za žonský splá garantiju. Wudova docova nemieše žane prawa. Zwudowena žonska byše pokazana sama naso. A nenamakali nikoho, kotruž by so o niu staral, nikoho, kotruž by ju škítal, padne do bezdna, możemy rec, do absolutnej kudoby. To si dżens nie możemy przedstawić.
Reka tohodla w starym zakonju, jeli budżesz wudowu potwórczować, a ona bude so kemniwować, wusłyšu ja je wołanie a rozgniewam so. Zniczu a z meczom, zo budu wasze żony wudowy, a wasze dzieci syroty. Mamy przemyslować o tym, što so to takle stawa tym czasu. Gdyż nikt do tebe nie szkita, gdyż se sam naso pokazany, zostanie w oprawdzie jeno sobie krutej dowiery Bohu wołać. A runie tajkule dowieru w obie wudowie dżens nam transportuje tematy. W obie to czynite Bohu su dowierzyć. Żonska, o które z Ewangelia słyszachmy, dzień w ten dnia so dowieria w Otcebe niebiesach, wupobieda jemu modlitwie się swoje starostcze. Jemu kniezie świata wopruje ona samo, to posledne, što już ma. Posledne peneškaj. A Jezus to wopkečbuje toho dla praji, tuta žonska je vele viace do jabožince dała, a čitke druhe, które su jenož nešto z toho dali, čehož maja tak převele. Tuta budowa je so przez swój dar sama dosponie do Božích rukov poručiła. Samsnu kvalbu, kajž ona dostanie budowa ze zarepty. Ona dari putniki, kotrohož nebe znała, ale kotrohož nuzu pozna, posledniu pokrutu chleba. Ona nie mogła pruwować, hačbie proszo jeje dara hodny. Je wierzyła, a to je dosaha. A za to jej proszo Elia przedpowiedzi, zo bo ju a jeje syna z wulkeje nuzy uswobodzi, a tak so też sta. W obie żonskiej wuznamenite so przez swoją zwolniwość wszystko dać chcyć, so cele Bohu dowierzyć. Zajímawej z tej obie żonskiej też tohodla, dokež symbolika koło wokoło je zajímała. Tak na przykład w jednym przełożku ryka k budowie ze Zarepty, zo nie jenož ništo drewa miła k dyspozycji, ale runie won dwaj kuskaj. A dwaj kuchaj drewa tworite krzyż, pokazka na Jezusa. Zwolniło, što posledne dać, chleb, peneški, pokaza też na Jezusa, kiž je zwolniwy był, to dać, štož by to posledne, štož je dać mógł swoje żywienie za nas. My rozumíme rune nitkole w tutym podczasu, w novembre, każdy z nas bude też no dyrbić, wszystko dać swoje żywienie. Słowam Jezusa po takim nie możemy się uwinić. Nam płaci o słowo, štož chce mój wuczomnik być, ma zaprzeć sam siebie, niech wozmie swój krzyż naso a zczychuj mnie, przetoż, štož chce swoje żywienie zachować, zubije, štož pak zubi swoje żywienie miedla, a Ewangelia da zachowaje. Nam dzieło wieczną zbożność. Šo dać, żeby šo dostał. Wiezo przesahuje to swójską moc. A toho dla dowierimy so jemu naszemu Bohu, ki nas do zromadności woła, żeby on nas skručił w dowiery k niemu, a żebyśmy na tymle puczu byli kmani, odpowiadać jeho woli. Niech Bo nas bohacze z tym obdari, za nas na puczu k sebi woła. Amen. Uznajmy našu vieru. Wieruję do Boha, Otca Wszechmocnego, Stworzyciela niebieska i ziemi, a do Jezusa, Jego Syna, naszego Knieza, iż się pojawił Ducha Świętego, narodzony z Matki Niewieczny, ciało wypłacionego, skrzyżowany, umrł, a pochowany, zesłuchuje do siebie, zejście z mocy stanu, spiry do niebies,
Żywy Bóg nas nie z mrtwych zbudzi. Na Jeho sławny przykład czekamy. Prośmy Jeho. Zesyl naszą nadzieję na niezakudne żywienie w Bożej krasności. Prosimy, czy usłysz nas. Dzierż w swojej cyrkwi żadość za wiecznym zgromadzeństwem z Tobą. Prosimy, czy usłysz nas. Wysłowodź nas od stracha przed niebieskim przychodem a napiel nas z radością na dzień swojego nawrota. Prosimy, czy usłysz nas. Daj nam tak żywy być, żeśmy stajny na Twój sławy przykład przygotowani. Prosimy, czy usłysz nas. Przyjmij nas na swój wieczny kwas, a zjednocz nas ze wszemi, którzy są nas w znamieniu wiary przedeszli. Prosimy, czy usłysz nas. Boże, w swojej nieskończnej lubości chcesz nam podziel dać na swoim wiecznym zbożu. Za to budź Ci dziak a sława wieki na wieki. Modlcie so wszyscy, żeby su mój a wasz łopon spodobał Bogu Wszechmocnemu Wódcy. Weźmie łopon z Twojej ruku, na cześć a sławu swojego imienia, k naszemu wspomorkowi, a Ciebie swoje święte córki. Knieże, ladaj mile na łopony dary, a daj nam wopominacym potajność cierpienia Twojego Syna, płód Jego cierpienia zrówastanienia. O to prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Kniez budź z wami. Pozbieńmy utroby. Dziękujmy so Kniezy naszemu Bogu. Woprawdzie jehudne a sprawne, zdobne a spomożne, zosoczyń stajnie aż udzie dziękujemy Knieże Święty Wódcy Wszechmocny, wieczny Bożo.
Ty bidzimy żywi, hibamy so a smy, i że tu na ziemi nazoniamy siednie Twoją dobrotu, a mamy we sobie zawdach wiecznego żywienia Ducha Świętego. Won je Jezusa z mrtwych zbudził, przez Niego so nadziejamy, zazmyjemy podziel na Jego wiecznym jutronym żywieniu. Toho dla dziękujemy so Ci zromadnie z angelemi, Twoje krasności wyskają. Woprawdźe światost, knieże, żurobosze je światost, że to dla przykadzamy przed Twoje oblicza świeczo zjednoczenie z całej cyrkwiu niedzielu jako dzień, na którym się Chrystus z martwych stanął. Przez Niego, którego się k swojej prawicy powysił, Cię prosimy. Posvětujte daraj z rosu swojego ducha, zobyście nam było i ciło a krwi naszego knieza Jezusa Chrystusa. Predehacz so wun dobrowolnie czerpieniu wuda za wun kleb, dżakowaše so, łamaše a poda jun swoim uczomnikam prajo, zmicze a jeszcze šice od toho, to je moje ciło, kotreż bude za was podate. Tak też zawun pojedzi keluch, dżakowaše so zaso, a poda jun swoim uczomnikam prajo, zmicze a picze šice z niego, to je keluch nowego a wiecznego zakonia. Moja krwi, kotraż bude za was a za mnoich przelata k wodawaniu rychu. Čińcie to, na mnie wspominają. To je potajnstwo wiry. Wozywiamy, knieże, Twoją śmierć, a Twoje zwołastanie sławimy. Do niej przyjdziesz. Wspominają tuż niebieskie wódce na Jezusową śmierć a zwołastanie, przynoszamy Ci chleb żywienia a keluch wozbożnienia. Dziękujemy so Ci, że se nas powołał przed Tobą stać a Ci służyć, a prosimy Cię pokornie, zgromadzuj nas, kociż używamy Chrystusowe ciło a krwi, Duchu Świętym do jednoty. Wspominaj, knieże, na swoją cyrkwi, po všej zemi rozbrojeną, a wuda spełniły lubości. Gromadźe z naszym bamżom Franciskusom, naszym biskupom Heinrichom a zewším duchowstwom. Wspomnij też na naszych bratrów a na nasze sotry, kociż są umreli w nadziei zo zrowastanu, a przyjmij ich a wszystkich zemretych do światła swojego oblicza. Smij so nad nami všetkimi prosimy Cię, spošť nam wieczne żywienie, ze zbożnej Boha Rodzicielku Knieżnu Mariu, ze światymi apostołami a všemi światymi, kociż so Ci ze všech wieków spodobają. Zobychmy Cię kładili a sławili przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Niego z Nim a we Nim dała so Ci Boża wszechomocny wódce w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordozność wieki na wieki. Amen. Nie rekami jeno dzieci Boże, my to smy, tuż smiemy po niedowiery śpiewać. Wódce nasz,
kiż se w niebiesach, swyć so Twoje mieno, przyjdź Twoje królestwo, stań so Twoja wola, kajż na niebiu tak na ziemi. Przyjemny chleb nasz daj nam dżęs, wodaj nam nasze winy, jako my też wodawamy swoim winnikom, a nie wiedz nas do spytowania, ale umoż nas od złego. Umoż nas, knieże, od wszeho złego, a daj mile pokoj naszym dniam, zmij so nad nami, a pomhaj nam, zobychmy od rycha przeco swobodni, a przede wszystkim zamuczeniom wieszczy, oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Knieży Jezusom swoim apostołom se praju, pokoj wam załostajam, swój pokoj wam dawam. Prosimy Cię, nie leda na nasze grzechy, ale na wiru swojej cyrkwy, daj jej po swojej woli pokoj a jednotu, kiż se żywa a kralujesz wieki na wieki. Pokoj knieza bądź stajny z wami. Boże, Jinio Boże, Boże, a Ty zabierasz wieki świata, daj nam mir a pokoj. Lejcze Jenio Boże, kotreż zabiera grzechy świata. Kniez je mój pastor, nie budu tradać. Na zeleną pastu mnie wodzi mnie k wodam, gdzieś odpoczną. Dzieło Chrystowe.
Modlmy se. Dziękujemy socznisza, mocny Bożo, za święty chleb żywienia, prosimy Cię. Daj nam swojego ducha, zobychmy z Bożej mocy zesilnieni, Ci z dobrej, pokornej a swiernej duszu służyli. Tak prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Dziękuję Bożyweniam. Odpowiedziuję dzisiejszemu Ewangelii na początku dwie wiece. To prynie zutreby zapłać Bóg wszystkim, którzy się za osadu na kajke szkoli właśnie angażują. Hat ze swojej modlitwu, ze skutkom albo z darami. To drugie, tu chwilu są w obecności takie, że dorazniejszo, choć dotal dobimy o to prosić, że mają so płaciwe hygieniczne postaje dodrżać. To ryka, że mamy o sobie też na to dziwać, że so maska nosy, przeco tam, gdzieś odstawki nie chodzi się dodrżać, to jest przy zastupie do cyrkwy, przy idź won z cyrkwy, k temu oprawieniu, a też chyba, kiedy przy łusko siedzicie, macie też masku mieć. Kolektor romadzi so przy durjach, dżęca za osadu, dżęc za tydzień za diasporu. Nyszpo je w Kruszwicach dwiemaj. Seniorowe zetkane w Woklecach je w utoru 8 w Kapałce. Nyszpo za szulskie dzieci w klosztrze je w utoru na po 4. Na osadne przednosz k niemskie ryczyjskie nielajde z biskopskiego ordynariata przeproszujemy w utoru 9:19 godzin do Nukniczam baraki. Za tute zariadowanie płaci postajenie 2G. Sredu rano w 8 w klosztrze serbskie kemsze nie są. Tu kwilnie sytuacje dla prynewoprawenska wuczba tutym tydzieniu nie je. Bożel też zariadowanie na setego Mirčina so odpraj. Doma obstarania są piatk dopoledne w Horkach. Rożoc modli się w klosztrze a Kroszczycach piatk wieczor do kemszy. Sakramenciatek księdze spości so sobotu na Pocjoch, Pawowej Meglej z Woklec. Tu kudy obstehi dalej możność odpusk za kudy dusze dostać, a to od 1. do 30. novembra z opytom Kirchowa a modlitwu za zemrytych. Zapłać Bogu prajmy za szczywacie daraj, za farsku cyrkej, junu 50 a junu 500 euro. 24.10. zemry w starobie 60 lat Martina Borchelowa, rodzona Kreczmarec z Woklec, bydlaca była Białej Wodzie. Rożoc modli się za nią w Wokleczan Kapałce w utoru 9.1. Prino 1. zemry w starobie 90 lat Elżbieta Paszczyna z Wudowena Klimantowa, rodzona Rachelic z Nowej Wieski. Parcza pustego wieczora w cyrkwi je dżęca od Napocjoch do 17 godzin. Kołanie requiem stejuce pundzielu 15 godzin. 23.10. zemre w starobie 64 lat Andreas Glausz, pokażacy z Pančic Kukowa, bydlacy był w Eltville. Kołanie popelnicy je piatk 12.1. 15 godzin zczyhuje requiem. Kniez niech daj zemryty wieczny odpoczynk. Niech odpoczuje o Bożym pokoju. Pochad Bożej służbu, pondzielu rano we 7 za żywych a zemryty sobie Rostec. Utoru rano we 7 za zemryty sobie Pietraszec z Hory. Sredu rano we 7 za zemryty Mariu Domasz, synu a manżesko Michała z Horku. Czwartk kemszy we Woklecach na po 7 wieczor. Piatk 19 godzin za zemryty Madlenu Szołcinu a manżesko Julia z Lena. Sobotu przedniedzielskie za zemrytu Rezu Duczmanowu z Kroszczyc k prynoletnemu wopomnieniu. Dżen za tydzień rano we 7 za zemrytu Norberta a Alfreda Bretschneidera z Miłočic. Dopona za osadu. Na pojednačich za zemryto Jana Pecha ze Swinarnia a k prynoletnemu wopomnieniu kaž tež syna Štefna. Dwiemaj nyszpo. Wam všim zapłać Bo za zromadnu modlitwu i prośmy Boha o żonowanie. Jest Bóg z wami. Niech was pożonujesz, o mocny Bóg,
Wódz a Syn a Duch Święty. Dziecię pokoju.